Meron po din pista. Adi na an akon carrot cake. Ambot kon maraza. An cake, igkadabot nga. Malik, hain ka, maparigo. Ha? Nag-ano ka? Nag-vlog-vlog. Vlog. Doon may signal. Adi hiya, ano, adi? Lumpia. Aw, an lumpia na. An lumpia na. Anay, kay waray pa an celebrant. Waray pa an celebrant. Nakuha pa an order. Wara pa bendisyon. Ano man ini hiya? Aw, an pata. Yan, hipinat kami tarukog dinhi, nagsusudoy. Tarukog. Kay hin-o man an mapalit han irimnon? Hin-o mapalit han irimnon? Aw, adi didi kuan. Masirom didi dapat. Papakiana pa tira Giovanni. Malik. Dida man, dida. Ito may surot, oh. Wala. Ito yung bibiling. Surot. Wow, may-ada naton noos, fried ribs, lumpia, crispy pata, and the celebrant. Hello. And then the husbandry. Oh, kadamo man it imo handa. May tarukog. May tarukog. Pwede pa yung kaldereta. Oh. Tas may-ada nira drinks. An imo na la kuan, Erwin, amo na la di. Ano? Nga red wine? Ano ba? Asya it im drinks. Pare pa man San Miguel. Pero ikit ka magda-drive ka pa. Ay, di bali na mo, ay, kaya na may pawhawan. Kaya na kamote. Ang kamote, tinakliban na eh. Kanang yung tubig. Uy, naayam daman yan, daman. Uy, may macaroni. And then the crispy pat, and the pata. Charot. Yan ang candle, candle. Ibutang it na candle. And the financer, han San Miglite. Adi nga papaya, siya tak-type. Siya nga ko pagkada. Ay, nga din papaya. Kadamo tanda ni Ate Lisa. Adi na kinita nga the best. Yada, yada, yada. Sige, unina eh. Ha? Okay, bye. Yadi, yadi, yadi. Video na eh. Sa bugo, oh. Oregano. Noy, pamarigo. Manok. Ayun ka na naman. Hain kamo nalukso, Malik? Malik! Tara doon, Malik. An aton cooler, Nonoy. Not cooler. Waray tubig. Customers. Ano, Jupilo, dida ka na la. Wali na kami. Kana na, be. Ngadi kami. Sige, una. Igo! Buligi daw, adi kapte. Nagkakagaramo ak. Nahabakan. Si Aileen. Aw, ano ba ito? Igo. Mabug-at ngay-an. Ano ba yan? Ha? Hin-o? Diri tiya aton. Sabi, apo. Okay. Hi, vlog. Hi, vlogger. Ano ini dinhi nga beach? Canhuway Beach. Adin financer. Financer yung madili. Ang kututubtub. Aw, amo ini hiya, Rocky Beach. Charot. Kay ako na la it ma-drive. Kay bangin mahulog lugod dito. Dito, tig. Malik. An aton mga gamit, igkada luyo. Sige, abriha luyo. Abriha. Sige na, dali. Kuha didto, sige, baba ito niya na la iton. Kuha na ito kan mama. Sige na, igkuha didi ha luyo. An karton. Tiyo da, abri. Aw, ano nga pagkadtuan nim? Sige, sulod. Ano, man, lugod didi. Di pabait. Sige, sige, kuha nin gamit dida. Aw, sige, pabait ito, sige. Aw, sige, sige. Kana, ngadto na kita. Dili daw anak, mas. Ay, nay, pag mas, ate, uli ka na kay. Ayaw dida kay hilolo dida, hilolo. Kay dako. Ah, gihilolo dida, Malik. Karon iton. Motor. Agi di kay ginsasarabot. Hadang. Paya dida nga mahadang kita. Kinuo kong kalaw. Hi, vlog. Uwi na kami. Today is my video. Agi, gidaw, gidaw, gidaw. Sige. Sige, ano la, eh. Pauwi na kami. Pakusga pa gadit. Number 3, Lolo.